Hello and welcome to Grammar Focus. For this video, before we begin, let's look at these two sentences. Are they correct or not? นะครับก่อนที่เราจะมาเริ่มกันลองดู2ประโยคนี้นะครับใช้คำที่นะครับมีหัวใจเนี่ยถูกต้องแล้วหรือไม่เดี๋ยวเรามาหาคำตอบในตอนนี้กันนะครับ We'll find out the answer in this episode. Okay, and since this is about grammar, it's an important foundation in English for your listening, reading, writing, and speaking. And also when you're taking the test in English, okay? นะครับแน่นอนว่า grammar เนี่ยเป็นพื้นฐานที่สำคัญในภาษาอังกฤษทั้งฟังผู้อ่านเขียนแล้วก็การไปสอบข้อสอบต่างๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้คำตอบคืออะไรและเราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันนะครับ Now, for today, we'll be focusing on these two words, raise and rise. Okay, specifically, we'll be focusing on the meaning which concerns increase. Okay, นะครับเราจะมาดู2คำนี้นะครับ raise กับ rise โดยเน้นนะครับเรื่องการใช้ที่มีความหมายว่า increase หรือว่าเพิ่มขึ้นนะครับ so even though these two words have many different meanings we'll be focusing on only this meaning okay increase นะครับถึงแม้ว่า2คำนี้จะมีหลายความหมายแต่เราจะเน้นเรื่องนี้กันนะครับความหมายเพิ่มขึ้นนั่นเอง okay so let's begin first is raise we use raise when it is followed by an object okay so you need an object remember that an object is the thing which receives an action. So basically, raise needs an object, which means it is a transitive verb, okay? Transitive verb. Okay. Now, IVE, verb. Okay, so it requires an object นะครับถ้าเราใช้ raise เนี่ยต้องตามด้วยกรรมนะครับสิ่งที่ถูกกระทำก็เลยถือว่าเป็น transitive verb นั่นเองส่วน rise ล่ะครับผม rise เป็นไงWe don't need an object, so no object, okay? The word rise is not followed by an object นะครับเราไม่เขียน object หรือว่ากรรมเนี่ยหลังจากคำว่า rise เพราะฉะนั้น rise ถือว่าเป็น intransitive verb so the word rise is an intransitive verb we don't need a verb an object afterwards okay so that's the difference raise you need an object and rise you don't need an object also the word raise is a regular verb so basically when you write it in present it's raised right but when you write it in past it's raised so with an ed and in past participle it's also raised like this but for the word rise, it's an irregular verb, so the form changes when the tense changes. We write rise in present, but in the past it becomes rose, and in past participle it becomes risen. Okay, so that's another difference. This one is regular verb, this one is irregular verb นะครับอันนี้ก็คือรูปแบบของการผันกริยานั่นเองถ้าเป็น raise นะครับในอดีตในช่อง3นะครับ past participle จะเป็นเติม ed ปกติแต่ rise เป็น irregular เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็น rose กับ risen ตามลำดับ Okay so now that we know how to use these two words for the meaning of increase let's go back to the first two sentences okay Okay, so do you remember these two opening sentences? Let's look at the first one. เรามาดูประโยคแรกนะครับ They're going to rise the price again. It will be too expensive to eat there. So basically, maybe the sentence is talking about a restaurant which increases the prices of its dishes. Okay, so the writer or the speaker of this sentence thinks that it will be too costly. The price is too high to go and have a meal there. นะครับแน่นอนว่าเป็นไงประโยคนี้นะครับบอกว่าพวกเขาเนี่ยจะเพิ่มราคาอีกครั้งก็จะมีราคาสูงเกินไปหรือแพงเกินไปที่จะไปกินที่นั่นน่าจะไปถึงร้านอาหารนั่นเองนะครับจะเห็นว่าตรงหัวใจนะครับมีคำว่า rise you can see that at near the red heart there's the word rise is this correct the answer is it's not correct okay it should not be rise but it should be raise why remember that for the meaning of increase we use raise if it is followed by an object and the price here is an object okay so since there's an object we can't use rise นะครับก็คือเราใช้ raise แทนนะครับเพราะมันมีกรรมตามก็คือว่า the price ที่แปลว่าราคานั่นเอง now how about the second sentence food prices are expected to raise next year
so it means that there is a forecast so people think that it will cost more to buy food various types of food okay in the upcoming year so not this year but next year now is raise here with a blue heart correct or not this one we should not use raise but we should use rise instead okay นะครับสำหรับตรงนี้เราควรจะใช้ rise ไม่ใช่ raise เพราะอะไร why because there is no object here okay นะครับก็คือมันไม่มีกรรมตามหลังเราจะไม่ใช่ raise เพราะ raise ต้องตามด้วย object เสมอแต่ในเมื่อไม่มี object ไม่มีกรรมเราเลยใช้ rise นั่นเองนะครับก็จะเห็นว่าประโยคนี้บอกว่าคาดการณ์ว่าราคาอาหารเนี่ยจะแพงขึ้นหรือเพิ่มขึ้นในปีหน้านะครับไม่มี object ใช้ rise so to recap the first one there is an object so we use raise and this one for the second sentence there is no object so we use rise okay now since you all now know how to use these two words for the meaning of increase let's have a look at the exercise together okay Alright, so this is the exercise for today, okay? Please feel free to pause the video and then we can solve it together, alright? นะครับก็อันนี้เป็นแบบฝึกหัดของวันนี้นะครับสามารถหยุดวิดีโอก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยไปด้วยกันครับผม Okay, let's look at each sentence together. Let's look at the first one, okay, the one with the red heart. The government plans to ... the minimum wage นะครับเป็นไงรัฐบาลวางแผนที่จะทำบางสิ่งบางอย่างกับ minimum wage ก็คือแรงงานขั้นต่ำนะครับผมเป็นไงเอ่ยรายได้สำหรับแรงงานขั้นต่ำนะครับถามว่าควรจะเป็นอะไร so what is the best answer for this the best answer is raise okay why because we have an object see นะครับมีกรรมแน่นอน minimum wage so minimum wage is an object that's why we need raise not rise alright so the government has a plan to increase the minimum wage of the workers. Now, let's look at the second sentence with the yellow star. The company's share price is forecast to ... So the sentence is talking about the share price of a single company, which may be like the economists or experts, they see that it is likely to be higher, it is likely to increase. So what's the answer? The answer is rise, okay? Because this one is not followed by an object นะครับประโยคนี้ไม่มีกรรมเพราะฉะนั้นเราใช้ rise ไม่ใช่ raise นะครับความหมายก็คือราคาหุ้นของบริษัทหนึ่งเนี่ยมันได้รับการพยากรณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นนั่นเอง and for the third sentence with the blue heart temperatures ... as high as 39 degrees Celsius so this sentence is to show that the temperatures maybe in an area are quite high because 39 degrees Celsius is hot. Alright, so what's the best word? Rise or raise? The best answer in this case, one answer is rose. Okay, so the temperatures rose, that's the past of rise, right? Temperatures rose as high as 39 degrees Celsius. So this is talking about the past. This is talking about the past that maybe today's or yesterday's temperatures were quite high and they got as high as 39 degrees Celsius นะครับประโยคนี้คือต้องการจะบอกว่าอุณหภูมิเนี่ยมันสูงขึ้นเพิ่มสูงขึ้นนะครับผมอาจจะในระหว่างวันเนี่ยมากถึง39องศาเซลเซียสนั่นเองนะครับ Now for this one if you wrote other tenses of the word rise it's also correct so if you wrote maybe the temperatures are rising as high as 39 degrees Celsius that's also correct as long as you use the word that comes from rise okay since there's no object นะครับก็ท่านใดตอบเป็นอย่างอื่นอย่างเช่นบอกว่าอุณหภูมิ is rising กำลังเพิ่มขึ้นนะครับสูงถึงเท่านี้อันนี้ก็ถูกเหมือนกันนะครับขอให้เป็นคำที่มาจากคำว่า rise นั่นเองเพราะมันไม่มี object ไม่มีกรรม and for the fourth sentence the project succeeded in something awareness of the problem so what should be the answer is it a word from raise or a word from rise The correct answer for this one is raise and in this case it should be raising because it comes after in okay a preposition so if you want to follow it by a verb it has to be verb ing นะครับข้อนี้ก็เติมเป็น raising นะครับมันตามหลัง preposition in ก็เลยต้องการ verb ing จะถูกต้องมากกว่า so basically the project managed to make people aware so know about a problem
and they did it successfully. Okay, they succeeded. So that means people are now aware or know about the problem. Now, this one, raising, means increasing. So they're trying to increase the awareness of a problem. นะครับข้อนี้เราใช้ raising นะครับเพราะอะไรเพราะมันมี awareness นะครับซึ่งทำหน้าที่เป็นกรรมหรือ object นั่นเอง so we use raising instead of rising because we have awareness which is an object. Okay, remember with an object we need raise or any word from the word raise not rise. Okay นะครับก็คือแปลว่าประโยคนี้เป็นไงโครงการบางอย่างนะครับมันประสบความสำเร็จในการเพิ่มความรู้ความตระหนักรู้เกี่ยวกับปัญหานั่นเอง and for the fifth sentence unemployment has ... for the sixth month in a row. So the sentence is trying to tell us that unemployment, which is to state that people do not have jobs, right, has something for the sixth month in a row. So we have to choose between rise or raise, which means unemployment, the state of having no jobs, has been increasing for 6 months already. So that's not a good sign, right? So what's the best answer? Is it a word from rise or a word from raise? The answer here is risen. Okay, risen. That's a good answer because we are talking about employment has risen, has increased, but there's no object นะครับไม่มีกรรมเราก็เลยต้องใช้คำตระกูล rise ในที่นี้ใช้ risen เพราะมันมี has นะครับ we use risen because this one see it's like a perfect form, right? But if you write like has been rising for the sixth month, it's not so correct because we are talking about like the state which happened in the past and up to the present. So the best answer is actually risen. Okay, but if you wrote has been rising for the sixth month, if the sentence is a bit different, like for example, unemployment has been rising for 6 months, then that would be correct. All right, so you could use has been rising, but in this case, has risen is more appropriate. Is to show an event which has happened in the past and continues to affect until the present. So in this case, the effect is unemployment has been increasing for 6 months in a row. So 6 consecutive months นะครับก็อันนี้ต้องการจะสื่อว่าเนี่ยมีการว่างงานเพิ่มขึ้นนะครับเป็นเดือนที่ 6 ติดต่อกันแล้วมันเป็นการพูดถึงอดีตที่มันส่งผลไปเรื่อยๆถึงปัจจุบันก็เลยใช้เป็น perfect present perfect simple นะครับผมแต่ถ้าท่านใดตอบว่า has been rising มันก็เกือบจะถูกแต่มันน่าจะเป็นประมาณว่า unemployment has been rising for 6 months แบบนี้จะเหมาะสมมากกว่านั่นเองนะครับ Okay, let's look at the next sentence. The school wants to something its standards. So the school wants to do something to its standards. Maybe the school wants to get better, want to improve itself. Okay, so the answer here is raise. Why? Because it is followed by its standards. This is an object นะครับข้อนี้ตรงไปตรงมามีกรรมมี object ใช้ raise เลยนะครับ and for the next one the one with the red heart Jill something her voice to make herself heard นะครับก็เป็นไง Jill ทำบางสิ่งบางอย่างกับเสียงของเธอเพื่อให้เธอได้ยินนะครับถูกหมายถึงว่าคนอื่นได้ยินนั่นเอง so Jill did something to her voice so that other people around her can hear her maybe it's a noisy place นะครับจะเป็นที่ที่แบบเสียงดังอะไรพวกนี้ถามว่าคุณจะตอบอะไรนะครับจะเห็นว่าเขามีคำว่า her voice เป็น object เป็นกรรมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้อะไรก็ควรจะเป็นคำตระกูล raise ใช่ไหมครับนี่เช่น raised นะครับนี่เป็นเรื่องเล่า Jill raised her voice to make herself heard นะครับก็คือ Jill เนี่ยนะครับเพิ่มเสียงของเธอนะครับก็คือส่งเสียงดังขึ้นเพื่อให้ตัวเธอเนี่ยได้ยินนั่นเองนะครับถูกได้ยินโอเคหรือว่าถ้าท่านใดตอบเป็นอย่างอื่นที่เป็นคำตระกูล raise ก็ถูกนะครับอย่างเช่น Jill is raising her voice to make herself heard. This is also correct. So if you want to describe that currently, right now, Jill is like speaking louder and louder, okay? As long as it's from the word raise. And for the last sentence, John's voice something as he got angry. So something is affecting John's voice because he's not happy or mad about something นะครับ John เขาโกรธเสียงของ John ก็เลยบางสิ่งบางอย่างนะครับแน่นอนว่าในที่นี้ก็คือเพิ่มนั่นแหละดังขึ้นนะครับถามว่าควรจะใช้คำตระกูล raise หรือว่า rise นะครับคำตอบก็คือในที่นี้นะครับควรจะเป็น rose นะครับเพราะว่าอะไรเพราะมันไม่มีกรรมแล้วก็อันนี้เป็น past นะครับก็เลยใช้เป็น past tense ให้มันเข้ากัน John's voice rose as he got angry so this is the answer because here got is a past so we should use a past tense as well and there is no object ไม่มีกรรม
นะครับเราก็เลยใช้คำตระกูล rise ได้ so it becomes John's voice rose as he got angry okay so that's all for the exercise please feel free to share your answers or your comments or your explanations in the comments below and I would like to leave you with this okay and if you have any other questions or suggestions or you would like me to teach any topic please feel free to write in the comments as wellนะครับก็ถ้าท่านใดมีคำถามมีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อเสนอแนะหรือให้สอนหัวข้อใดก็สามารถเขียนใน comments ได้เช่นกัน and before we leave I would like to leave you with my website PrinEnglish.com which also has other blog posts and other useful videos which will help improve your English and I also have English courses online English courses for grammar and TOEIC as well please go and check it out นะครับก็ขอฝากเว็บไซต์ PrinEnglish.com นะครับก็จะมีเป็นโพสต์อื่นๆนะครับรวมไปถึงวิดีโออื่นๆที่ให้ความรู้ด้านภาษาอังกฤษด้านต่างๆนะครับรวมไปถึงหลักสูตรด้านไวยากรณ์แล้วก็ TOEIC นะครับก็อยากให้ฝากไปดูด้วยเช่นกัน Okay until next time bye bye